Ja, pass auf, den hab ich eine Spende gegönnt. Ja gut. Munition hab ich genug. Also, fahrt ihr mit oder was? So, wir düsen wieder hinten rundum. Jetzt, wenn wir gleich da reinfahren, ist, glaub ich, geschickter. Statt vorne rundum. So, muss da hin, schön. Jetzt hoff ich doch, den Depp muss ich net wieder zurückfahren. I'm almost home. We'll crack open a cold one for you. There you go. Don't say I never gave you nothing. What you got? Oh, you know, stuff. Ja, pass auf, Baby. Ich brauch jetzt etwas Heilung. Come on. You're carrying this. This is, wow, this is a lot of ammo. Ja, Kumpel, du stehst im Weg. What were you planning to do with this? Just follow me and stay close. I'd rather you didn't get eaten. Liefere die Munition ab. Das bedeutet... Scheiße, ich fahr da hinten. Das pfeifen wir rein. Und einen Kaffee zur Abwechslung. Oh Gott, ich darf diesen Trottel wieder umfahren. Ich glaub, ich sollt ein Taxiunternehmen aufmachen. Meine Geschichte. Gut, fahren wir wieder um. Selbstverständlich kürzt man wieder ab. Hey, was ist denn du so? Ja, ich möcht net, hä? Der Kumpel schlagen, aber. zur Summer beim Trailerpark. Da hinten müssen wir. Das Dumme ist, die Typen wohnen auch so weit draußen. Ich hoff, das ist das letzte Mal, dass ich da hinten muss. Scheiße. War der Fels in der Brandung. Der hat da rumgelegen. So, da brennt alles. Bumm, festhalten. Munitionslieferung. Here. And what the hell is this? The rest of the ammo you're owed. That should clear up the debt. Well, you boys didn't have a bullet to your name. This is from your stock, isn't it? Don't be an idiot. Why would it be from their stock? Does it clear the debt or not? Yeah, bullets are bullets. Don't much care where they came from. You can tell your sweethearts their debt's settled. The hell'd you do that for? I don't even know what to say. Die Schuld beglichen, immerhin. Thank you doesn't really cover it, does it? Forget it. You do the same for us. Well, yeah, I guess, but, I mean, you couldn't really have known that. Und fort is er. Ich bin auch fort. Zombiejagd, neue Spielzeuge. Da wir kriegen Minus. Was heißt denn der? Ist schon wieder da unten. So, pass auf. Da rum haben wir erstmal nix mehr, oder? Check your map again. Betonstahl. Der ist auch noch. Am besten sollt ich nix mehr zusammenfahren. Sonst brennt mir die Kisten ab. Du, wart einmal. Da schon mal. It sounds like there's some commotion out there. Wouldn't mind some help getting past these assholes. Sounds like they're in a bad spot. Might wanna offer them a hand. Der Zombie festhalten. I'll get you the location. Bekanntermaßen brettern wir durch die Prärie. So, jetzt hoff ich doch, ich muss nimmer nach Spencer Mill. Auf Dauer ein bissel lästig. Also, mir hört, da ruckelt's wieder. Da bricht mir die Framerate ein. So, jetzt sind wir auf der Suche nach Betonstahl. Der fliegt irgendwo rum. Ablenkungsmission, schun widder. Mag ich net. Im Grunde möcht ich grad Hauptmissionen mache. Aber mit dene Geister. Pass auf, Betonstahl. Du was geboten. We've got this place locked down. Leute, das gleich beim ersten Mal. I'll run this home. We'll be ready. So, du Schlechte. Hey, fix. Bleib do. Okay, I'm free and clear. See you soon. Got it. There you go. Don't say I never gave you So, wieder mal Ressourcen, gell, die ich net brauch. What you got? Oh, you know, stuff. Betonstahl hammer aa. Scratch that off. Dann kann ich do weitergehen. Fremde in Schwierigkeiten. I'm headed out. You can't do everything yourself. Come home and rest. Somebody else can pick up the slack. Der Fremde. Hey, bist du ein Fremder? Bestimmt net. Looks like we missed an opportunity there. So, was ist da los? Das geht doch net. Die Massenschlägerei. Shit like that better not happen again. Glad you stopped by. Fact is, we're never gonna make it on our own. Not like you folks. Die Überlebenden. Also, die kommen zu uns. Praktisch. Kenne mer eh noch was brauche. Ja, sieh doch, ha? Das Rindviech. Before all this, I used to be an adrenaline junkie. Skydiving, base jumping, mountain climbing, you name it, I tried it. Even swam with the sharks once. And not one of those "we'll put you in a metal cage with some sharks that never attack people" bullshit tours either. It was just me in a chainmail dive suit, a couple of bang sticks, and great whites off the coast of Australia. Never expected a stroll down So, die Damen und Herren, wo mer aussteigen? Da sind wir. You got it from here? Thanks. We got it from here. Die Cameron, ein Adrenalin-Junkie. That's the kind of shit I like to see. Der Dominik Hassig. Ein Gartenexperte, Respekt. Und die Cameron, eine Chemieexpertin. Das bedeutet, pass mal auf. Gebäudeboni. about as secure as we can be here. Any hordes that come our way, we're gonna be sorry. Zum Gewächshaus erweitern. Mache mer. Den Aufgeblähten vernichten. Mag ich gar nicht. Die da drunten sind belagert. Mit denen mache. Scheiße, tu net. Hol do obi. I'm on the move. You've been pushing yourself like crazy. Zwangsweise müssen mer was mache, gell? Dann gehn mer nicht vorwärts. So, we've got a visitor. One of Joe Wilkerson's guys. What does he want? Something about a favor. I don't know, just hurry home, okay? I don't like the way he's looking at me. Ein rätselhaftes Angebot. Ablenkung, seht das? Hammer schon. Ja, pass auf, die Herrschaften werden immer noch belagert. Hilft nix. Ah, damn it. Here we go. Freunde, wir nageln. Hope you're ready. Wie wir noch nie genagelt haben. Reminds me of Christmas when I was 6 years old. My folks, they stayed up all night building this tree fort in the backyard. They told me it was safe. Man, Hier tauchen wahrscheinlich wieder gefühlte 1000 Zombies auf. Heads up. We got zombies coming in. Scheiße, schön. Munition haben sie schon, aber die vergete. Wer? Hey, da schön. Der Tobsüchtige. Stay sharp. This ain't over. Don't let it get up. So, wie schaut's aus mit der Belagerung? Boah, das is der, oder wie? Finish it off! Ja, Kumpel, der schon mal wieder schauen. Da vorn kann man einer. Ihr steht da rum. Was haben wir denn da los? Die prügeln auf das Haus ei. Wird das. It's good, right? I mean, it doesn't suck.